بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في تعاقب الليل والنهار عبرة لأولي الأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga loks ami, manga pagari ami, pangnin ami sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a langolangon tano dn mapipiya a ginawa niyan sa giyangkaya kapphakaranid dn, kapsold a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Manga loks ami, manga pagari ami, imanto na ini a mapmbandingan tano na gii so manga karibatan a kailangan a mainangka tano sii ko kapnggalbka tano ron, na kapananggilaan tano ka kagiya gii kalilid a di kinngka o sabagi ko kadaklan ko pagtaw. Pd on manga loks ami, manga pagari ami, na giyangkoto a di iran di tharoon a kapamaigo, anda dn i kiyapasold o onaan o Ramadan, na tig iran a pnalawat sa giyangkoto a manga taw a salawatan iran kon a giyangkoto a ginawa iran sa pmaigo siran, na adn a pmatiyaan iran on a manga salawat-salawat, na da anan a ba anan athar anan sii ko agama tano a agama Islam, ka aya titotito na so kapamaigo na sii ko man Jumaat. Nago kna ba pn, na ba isasapar a giyangkoto a kasosoti ngka sii ko da pn kapakatalingoma o olan-olan a Ramadan. Na aya isasapar ron a giyangkoto a pimbaloy ngka a okit, nago pimbaloy ngka a sunnah a giyangkoto a kapamaigo sii ko onan-onaan a giyangkoto a Ramadan. Pd pn sa manga karibatan, manga loks ami, manga pagari ami, sii ko lalayon a di tano kinngka na giyangkoto a adamu tabyitin niyyah fil layl aw qabla tulu'il fajr. A giyangkoto a di tano kapniyat sii ko kagagawii, odi na sii ko da pn kapakatalingoma a giyangkoto a ipopowasa, kapakatalingoma a giyangkoto a kapakasbang o alongan sii ko fajr. Na di tano mainngka, na anda dn i di tano san kapakapniyat, mada so niyat tano san, na kiyadaan sa gona a giyangkoto a powasa tano. Apiya pn man pn adn a mitindg on sii ko manga ulama a sii ko onaan pn o kapakatalingoma o Ramadan, na pniyatan ka a giyangkoto a powasaan ka so langolangowan o Ramadan a so manga gawii niyan. Wana ogaid na di ka mbgay sa logar na aya mas mapiya na oman dn gawii na giyangkoto a pniyatn ka a giyangkoto a pmowasa ka sii ko oman mapita. Na ba pira-pira i manga taw a da makapniyat sii ko paganay a olan-olan a Ramadan. Na oman pn gawii na di makapniyat. Na antonaa i khakowa niyan a balas sa giyangkoto a powasa niyan amay ka da a ba niyan on niyata? Ikadowa a di tano mainngka, manga loks akn, manga pagari akn, na giyangkoto a taqdimus suhur bi sa'atin aw sa'at aw wa ghayriha. Giyangkoto a kapphakaonaa tano sii ko ipopowasa. Giyangkoto a kasuhur a ipopowasa a pkaonaan tano sa 1 ka oras odi na 2 ka oras. Sii ko manga galbk o manga loks tano na igira kowan na tig iran a alas 2 sii ko kagagawii na di siran dn di powasa. Na di nan mapiya ka khapakay a siyagadan ka madakl a oras, na khapakay di ka misampay sii ko itatangas, na miyabatal ka a giyangkoto a powasa ngka, odi na kiyadadaan ka sa bagr ka kagiya aya kiyapowasa ngka na malibotng pn a giyangkoto a kagagawii ka manga alas 2, odi na kiyapowasa ngka na maap na iyo ba manga alas 12 na mipowasa ka dn. Isa anan a kailangan a mainngka tano, manga loks akn, manga pagari akn. Ikatlo, manga loks akn, manga pagari akn, na al-israf. So kapagisraf sii ko kapphakatalingoma o olan-olan a Ramadan. Kna ba tano saya ptharoa i ba isasapar so kakan sa manga pipiya a pangnngkn. Ka aya bitiyara tano sii na giyangkoto a kapagisraf a madakl a pkilbad on sa giyangkoto a manga basoran a di ba ngka mipagana sii ko siringan ka, a di ba ngka mipakakan sii ko pd ka. Na giyanan na isa anan a kapnanggilaan tano. Sa kna ba minitalingoma o olan-olan a Ramadan na an mamakapiya so kapakakan tano. An mamakapiya so kapakainom tano. Ka aya initalingoma o Ramadan na pkigdam iyan rktano so kaor ka an tano pkigdam so pkigdam o lagid tano. Pkigdam iyan rktano so kaor ka an tano di makapangarapan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyangkoto a kargn ago kagagdama tano sii ko kapnggalbka tano sii ko sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn sa di tano kinngka sa giyangkai a olan-olan a Ramadan na at-tafritu fi salati jama'ah. Giyangkoto a di ngka di kaplbolbod, odi na giyangkoto a kadarainon ka sii ko manga sambayang, sii ko olan-olan a Ramadan, sa di ngka pzambayangan sa manga barajumaa. A ba di katawan tano so kala i balas o kambarajumaa sii ko Ramadan, sii ko kna ba Ramadan, na aya pn i ba sii ko Ramadan, na isa anan a mainengka tano. Ino oto manga loks akn, manga pagari akn, kagiya kadaklan a di makapmbarajumaa sii ko Ramadan, na kagiya giyoto ba pitoday niyan so manga kagagawii, na kagiya ko katoday niyan so manga kagagawii, na piyakatorogan iyan so sobo. Na oriyan pman oto na miyagnaw sii ko onaan o sobo, ka mipowasa skaniyan. Da pn kapakasobo na mipowasa skaniyan. Na oriyan o kiyapakasambayang iyan, na miyakatorog pman na kiyapakanaw niyan na kagiya dn ko pagbangan sa Maghrib. Na giyanan na isa anan a kailangan a mainengka tano. Pd pn sa kailangan a mainengka tano, manga loks akn, manga pagari akn, na giyangkoto a adamu hifdhil lisan, giyangkoto a kiyadaan tano sii ko siyap, sii ko dila tano. Sii ko kagagawii, nago sii ko kadaondaw, sii ko sold o Ramadan. Manga loks akn, manga pagari akn, giyangkaya kasiyapa tano, kapamaganta, kapphakaito, giyangkaya kapamagisoiso, na kna ba bo sii inisasapar sii ko Ramadan. Ka apiya sii ko manga pd a Ramadan, pd a liyo sii ko Ramadan, na isasapar on a giyangkaya manga datar aya galbk, manga datar aya manga katharo. Ka kagiya taman sa di ngka mapamangni a rila sii ko manga taw a piyamagantaan ka, na mambabakolong ka dn a giyangkoto a dosa a lagid oto. Na pnanggilaan tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Pd pn sa giyangkaya pnanggilaan tano sii ko olan-olan a Ramadan na ida'atul awqat ash-sharifah. Giyangkoto a kiyapakadaa tano sii ko manga oras tano, sii ko manga masa tano, giyoto so di tano di pamakotan a manga masa. Manga ala on so simba, ago manga ala i arga a masa. Ino oto, sii tano inisambi sii ko kambantay sa manga film, sii tano inisambi sii ko kasetor, sii tano inisambi a giyangkoto a manga pipiya oras tano sii ko kapakatorog, sii tano tiyago so manga pipiya oras tano sii ko kanggitagita. Sa miyada a giyangkoto a manga pipiya sii ko manga oras tano, sa da tano siyapn, da tano simbaan sii ko Allah, da tano pamatiyaan sii ko Qur'an, da tano pananadm sii ko Allah, sa da tano ron pakandakla a giyangkoto a pmangni tano sa rila, ka salakaw a biyangkiringan tano sa giyangkoto a manga oras tano, a giyoto so manga pipiya sii ko manga oras tano. Pd pn sa kailangan a mainengka tano sa giyangkaya Ramadan, na giyangkoto a tafritu fil a'malil mudha'afah. Giyangkoto a kadarainonan sii ko manga galbk. Kindarainon ka sii ko manga galbk, a manga panakpan a manga galbk. Giyoto so kabatiya sa Qur'an, so kapamangni, so kapananadm sii ko Allah, giyangkoto a kapanambayang sa manga sunnah, na manga panakpan anan sii ko olan-olan a Ramadan, a di tano kasokat sii ko salakaw sii ko olan-olan a Ramadan. Pd pn sa kailangan a mainengka tano, na giyangkoto a tarku salati tarawih jama'atan. Giyangkoto a kimbagakn sii ko kasambayang sa tarawih a jamaah. Na adn a miyangasisimat tano ron a manga taw a anda dn i kiyadowa rakaat anon, na inawaan iyan so kasambayang sa tarawih, kiyapat on ka rakaat na inawaan iyan. Da niyan dn pasada a giyangkoto a kapagonot iyan sii ko imam sii ko kapsambayang iyan sa tarawih, na giya i na isa ini a manga karibatan a di tano mainengka sa pinggiraw siran a sunnah. A sunnah so kasambayang sa tarawih na di skaniyan dn mambo psambayang sa tarawih. Manga loks akn, manga pagari akn, giyangkanan a kapenggiraw ngka a sunnah na ikala a miyatimo ka a simba a matag sunnah a kapenggiraw ngka. Ay kala ka a kiyawidan ka nago miyanggalebek ka sii ko manga simba, manga sunnah o Rasulullah, nago ay kala a miyaploto ka a simba a kapenggiraw ngka a matag ba den anan sunnah. A ba di katawan tano a so sunnah na imbalas ko taw a penggalebek on, na kena ba isiksa ko taw a mbagak on a sowasowat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ped pen sa kailangan a mainengka tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a ped on a giyangkoto a tarkul qiyam, giyangkoto a kibagaken sii ko manga kapanambayang sii ko tnatnaw a kagagawii, sii ko masa a kapakasold o 10 gawii sii ko Ramadan a mori a pakasold a 10 gawii. Na kailangan na makapanagotiyap tano roo, na kago kailangan na mainengka tano roo a ginawa tano, nago kailangan na makamanakep so panagontaman tano, awid a akal tano sa makandakel roo so manga sambayang tano. Ba pira-pira i manga taw a di siran di tanto siran dn ko manga pipiya i simba ko paganay a olan-olan a Ramadan. Ogaid na anda dn i kasold a giyangkoto a 10 gawii sii ko olan-olan a Ramadan a mori, na kiyadaan siran on sa awid a akal, na datar a mas miyakakp, mas mapiya so simba niyan sii ko paganay a olan-olan a Ramadan. A ba di katawan tano a so 10 gawii a mori sii ko olan-olan a Ramadan na khapakay a mas makalbi, adn a kalbihan iyan a mala sii ko pd on a manga gawii sii ko gawii ko Ramadan. Pd pn sa kailangan a mainengka tano, manga loks akn, manga pagari akn, na giyangkoto a kapliyo o manga bai sii ko manga masjid. Di siran di manarawih, tarawih siran, na kisosolot siran sa kipangamotan siran, anda pn a kisosolotan sa pgalong, odi na so salakaw roo a isa sa paro agama tano a agama Islam sa kna ba roo bo, ka sii dn ko tnday odi kapagintaw o manga bai, na kailangan a mainengka tano anan. Giyangkoto a di mbibitiyarai sa masjid. Miyainengka tano pn sa giyangkaya kiyapakatalingoma, mori a Ramadan, a giyangkoto a manga taw a di mamagistoriya sii sa masjid. Sii ko masa a kapsambayang a taw sa manga wakto. Aya pn aya sii ko manga kiptindgn sii ko manga tarawih, a ndodon on so manga bai. Kailangan a kapnanggilaan tano ba tano di makapamagistoriya ago giyangkoto a manga bai. Ka kagiya so fitnah na matatago sii ko ndolonan o bai ago sii ko ndolonan o dato, a kailangan a kapnanggilaan tano. Tanto ini ko madakl na kagiya giyangkoto ba a kakampat a giyangkaya oras tano, na pmangni ako sa rila sii ko da akn on katarotopi, nago pmangni ako sa rila sii ko ba dn miyasogat kano ron, ka giyoto dn i waraan o bolong a marangka sii ko kapphakatana iyan sii ko sakit. Sa tanan ka dn bolawan ago tanan ka dn oray, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya pamakin'g iyo sa giyangkaya Al-Fawaid. Assalamu alaikum.